Bonzour e byenveni pour lot konferans Labank Santral ki fer tou le mwan. Ozordi, Premye Depite Gouverner, Msye Brian Comitan, pou donn nou bann dernyen devlopman konsernan sitiasyon ekonomik pei e osi finansyel. A vou, Msye Comitan. Resan, bann devlopman dan lekonomi domestik, e mon pou osi kouver serten devlopman enternasyonal. Mon pou konmans avek devlopman dan marse deviz. Parey nou kapab vwar lo sa chart, i donn en rezime sitiasyon lo marse deviz par mwan. E sa i konpar lakantite forex ki'n ganny vann lo marse e osi nivo demann lo marse domestik. Pour sa bann statistik, sa i kouver lannen 2019 ziska dernyen lenformasyon ki nou annan pour sa lannen. Parey nou kapab vwar, pour lannen 2022, lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse e osi nivo demann i pli o ki lannen pase. Nou osi remark en logmantasyon dan nivo demann pour deviz anmezir nou apros lafen lannen. Parey nou'n deza mansyonnen, sa logmantasyon ki nou pe eksperyanse anmezir lannen i terminen, sa i en keksoz ki normalman nou obzerve e i asosye avek en logmantasyon dan lenportasyon e i koensid avek lafet Nwel ek Lannen ki nou tant pour war demann i ogmante pour lenportasyon. Me pour sa lannen, lezot fakter parey logmantasyon dan pri lo marse enternasyonal pe kontribye pour fer en logmantasyon demann total dan deviz etranze. Pour mwan Novanm ziska prezan, lenformasyon ki nou annan i montre ki nivo demann pour deviz i pli o ki lakantite ki'n ganny esanze lo marse. Nou pou pas en pti pe plis an detay lo la pli tar. Anvi ki sa sitiasyon ki parey mon'n fek mansyonnen la, se nivo demann i tant pour pli o ki reset. Pei pa'n retenir forex, me plito pour mwan Novanm, nou vwar ki 4.4 milyon dolar in basically in sorti dan lekonomi Sesel. Sa nou pe koz pour mwan Novanm. Pour menm peryod lannen pase, savedir si nou konpar nivo demann pour deviz avek lakantite ki reset ki'n antre, lannen 2021 ti en pei ti kapab retenir 5 milyon dolar, parey mon'n mansyonnen, pour sa lannen 4.4 in sorti. Si nou regard sa chart ki anba, nou kapab vwar sanzman dan bann nivo demann pour deviz e osi sanzman dan lakantite ki ganny esanze lo marse domestik. Baze lo dernyen lenformasyon ki nou annan pour mwan Novanm sa lannen, demann in ogmant par 10%. Sa i konpare avek menm peryod lannen pase. E lakantite ki'n ganny esanze lo marse in ogmant par 10%. Basically, si mon kapab repran sa, eskize, demann in ogmant par 10%, e lakantite ki'n ganny esanze, konpare avek lannen pase, in ogmant par 13%. Si nou get sours prensipal kote deviz ki ganny esanze lo marse i sorti, nou vwar ki lamazorite, parey nou kapab vwar lo sa chart, i sorti dan sekter touris. E sa i swivi par sekter lapes. Lo kote demann, demann pour deviz lo marse, lamazorite i sorti dan sekter komers. Ankor parey nou kapab vwar la lo sa chart, wholesale and retail, apre bann lezot aktivite ki asosye avek komers. An term mouvman dan to lesanz, parey nou kapab vwar lo sa chart ankor, valer roupi i kontinyen reste zeneralman stab, konpare avek bann lezot deviz prominan dan domestik Sesel, par egzanp dolar avek ero, nou kapab vwar parey nou vwar lo sa chart, roupi i reste zeneralman stab. E parey nou tou nou konnen, en to lesanz ki stab i osi ede soulaz logmantasyon dan pri, sa i ler i arive lo marse enternasyonal. Savedir i enportan ler, basically, mars dan lavantaz stabilite pri domestik ler en to lesanz i reste stab. Sa enn chart la i montre mouvman dan to lesanz. Sa bann semenn, pa bann semenn ki'n ganny endike lo sa chart. Yer, 1 dolar ti pe sanz an mwayenn 14 roupi 22 konpare ek roupi, e 1 ero 14 roupi 67. Si nou konpar to lesanz 23 Novanm konpare avek le 16, parey nou kapab vwar lo sa chart, roupi Sesel in apresye 11 sou kont dolar Ameriken e 17 sou konpare avek ero. An term poursantaz, sa i reprezant en apresyasyon roupi par 0.6% konpare avek dolar e 1.2% si nou konpar li avek valer ero. An term lakantite deviz ki'n ganny esanze lo marse par semenn konpare avek demann pour menm peryod, nou war en logmantasyon dan nivo demann, me en rediksyon dan lakantite deviz ki ganny esanze. Sa si nou konpar pwennvi par semenn. Sa logmantasyon dan demann ti par 16% dan demann, e lakantite ki'n ganny esanze i ti en rediksyon par 9%. Baze lo dernyen lenformasyon ki nou annan, nivo rezerv pei i ti, sa i baze dernyen lenformasyon ki nou'n fek anmase ozordi, nivo rezerv pei 646 milyon dolar an total, e ladan 483 milyon ki pei kapab servi. Aprezan, mon pou pas lo bann lezot devlopman resan dan lekonomi. Konmans avek sekter tourizm, touris. Nou vwar ki performans sekter touris pour sa lannen i reste pozitiv. Depi Zanvye ziska le 20 Novanm 2022, lakantite viziter ki'n debark Sesel i 296 472, ki ti en logmantasyon 95% konpare avek 152 080 viziter pour menm peryod lannen pase. An term estimasyon lakantite deviz ki sa sekter i zenere pour Zanvye ziska Oktob, sa ti 824 milyon dolar dapre nou estimasyon, ki en logmantasyon 91% konpare avek selman 431 milyon dolar pour menm peryod lannen pase. Si nou pas lo lezot endikater ekonomik, konmans avek lenflasyon. To lenflasyon ki ganny kalkile e pibliye par Biro Nasyonal Statistics pour mwan Oktob, i montre ki Sesel, zeneralman, pri komodite ek servis in monte. Sa logmantasyon dan pri ti par 0.2% pour mwan, eskiz mwan, 0.2% pour mwan Oktob konpare avek Septanm. Si nou konpar Oktob sa lannen konpare avek Oktob lannen pase, pri komodite ek servis in ogmant par 2.9%. E lo en pwennvi 12 mwan, pri in ogmant par 3.6%. Pour mwan Oktob 2022, konpare avek lannen pase, bann logmantasyon prensipal dan pri, si nou konsider pri manze, sa i reprezant prensipalman 19% logmantasyon dan pri delwil e lezot prodwi alabaz lagres. E osi ti annan 9.6% logmantasyon dan pri dipen e sereal. Si nou regard prezan kredi, lakantite kredi ki bann sistenm finansyer in donn zot kliyan, nou vwar en logmantasyon 1% an Septanm, sa i konpare avek Septanm lannen pase. Statistik i osi montre en logmantasyon 2.8% dan lakantite loan ki'n al kot sekter prive. Loan an roupi ki ganny donnen pour sekter prive, sa nou vwar en logmantasyon par 11%. An term mouvman dan likidite dan pei, sa parey nou dir money supply, nou vwar en logmantasyon 1% konpare avek Septanm lannen pase. Aprezan, mon pou regard bann devlopman enternasyonal. Dapre en piblikasyon IMF ki ti sorti an Oktob, aktivite ekonomik i ekspekte ralanti, e sa i pli vit ki ti'n prevwar oparavan, e nivo lenflasyon i pli o ki'n ganny vwar pour en bon pe letan. Aktivite ekonomik in ganny prozekte pour ogmant par selman 3.2% an 2022, konpare avek 6% ki ti ganny rekorde 2021. Pour lannen 2023, lekspektasyon se en logmantasyon ankor dan aktivite ekonomik, me sa par selman 2.7%. An sa ki konsern to lenflasyon, i pou ogmante sorti 4.7% sa lannen pour ariv 8.8%, eskize, sorti 4.7% lannen pase pour ariv 8.8% sa lannen. Pour 2023, to lenflasyon in ganny prozekte 6.5%. Prezan, si nou konsider bann lezot pri enportan, par egzanp, pri manze, dapre lenformasyon lo food security pibliye par World Bank sa mwan, pri manze atraver lemonn i reste zeneralman o. Parey nou'n deza dir oparavan, sa devlopman i annan pour fer avek bann realite otour sa lager ant Ikrenn e Larisi. Par egzanp, son lefe lo ki mannyer i pe afekte transportasyon e distribisyon bann prodwi atraver lemonn. I osi annan pei ki anvi sa realite, ki zot ki eksport manze, zot in deside prefere pour met restriksyon lo eksportasyon manze, e sa i fer i afekte lenportasyon dan bann pei ki bezwen enport manze. Si nou regard osi bann lezot devlopman enternasyonal, nou a get lekonomi Lasin. An Sin, lekonomi in agrandi plis ki lekspektasyon dan trwazyenm kar lannen. Me lenformasyon se sa polisi zero COVID, zero tolerance pour COVID, ki pe met bann restriksyon lo mouvman, dan bann lockdown, basically pe afekte aktivite ekonomik Lasin, e prenon kont lenportans lekonomi Lasin dan nivo global, sa i osi ekspekte afekte aktivite dan lezot parti lemonn. Nou osi vwar ki sa tansyon ant bann pei was e Larisi i kontinyen persiste. An Lerop, bokou ekonomis pe prevwar ki Lerop i kapab antre dan en resesyon, sa i enkli UK, e pour Sesel, i pa neseserman en bon keksoz akoz nou tou nou konnen lamazorite touris i sorti Lerop. So, en Lerop ki antre an resesyon, i kapab annan en lenpak advers lo performans lendistri tourizm lokal. Lo en not en pti pe pli pozitiv, nou'n war en serten moderasyon dan kou transportasyon mwayenn, parey nou kapab vwar lo sa chart, sa laliny ver. Me pour le moman, pri transportasyon i reste pli o ki ti ete avan COVID-19. Lo marse enternasyonal, si mon kapab kontinyen, pri manze e lenerzi i reste eleve, parey nou kapab vwar lo sa chart. Dapre FAO, malgre en bes dan pri manze, parey nou vwar lo sa chart, sa laliny rouz, pri manze i reste o, e an Oktob sa lannen, i ti 2% pli o ki i ti ete lannen pase. Pri delwil i ekspekte reste pli o ki lannen pase, prensipalman akoz lensertitid dan bann marse kot sa prodwi i sorti. Lekspektasyon se ki pou annan en bes dan pri delwil dan lannen 2023, apre ki bann ensertitid lo marse i basically ganny redwir. Aprezan, mon pou pas lo bann devlopman resan dan lekonomi domestik. Parey nou tande, en levennman enportan, se pour Minis in responsab pour Finans ti prezant bidze gouvernman pour lannen 2023. An grann liny, sa bidze i prozekte en sirplis dan balans primer konpare avek en defisit lannen pase, well, pour sa lannen. Sa i pou sorti, prensipalman i pou reflekte en amelyorasyon kontinyel dan performans lekonomi, apre osi depans piblik ki ganny kontrole. Det piblik i ekspekte redwir sorti 68% GDP sa lannen pour ariv 65% GDP. Parmi bann mezir osi ki'n ganny anonse, nou'n aprann entrodiksyon en nouvo striktir saler dan sekter piblik, bann lasistans sosyal ki ti sipoze arete an Desanm pou kontinyen aprezan ziska Mars sa lannen. Nou'n tann revizyon dan serten striktir taks e osi entrodiksyon en environmental levy pour viziter, en logmantasyon saler pour sekter piblik e osi logmantasyon stipend pour bann etidyan ki al study, basically etidyan Seselwa ki pe study. Lo kote bann lezot devlopman resan isi, nou'n tande an Oktob ki Fitch Ratings in upgrade son rating ki donn Sesel sorti B positive pour vin BB minus ek en outlook ki pozitiv. E sa rezilta dan sanzman dan rating i reflekte prensipalman rediksyon dan det piblik ki lo semen pour zwenn son target an sa ki konsern nivo det an relasyon avek GDP ki lo en semen soutenab. Nou'n vwar ki sezon cruise ship in rekomanse an Oktob e sa nou ekspekte i kontinyen siport sekter tourizm ki reste pozitiv. Lafen Oktob ki nou'n vwar osi gouvernman, atraver Labank Santral, ti ofer Treasury Bonds lo marse. Ti annan trwa bonds ki ti ofer, enn 3 an, en to lentere 3.18%, 5 an pour 4.65% son to lentere, e 7 an, en to lentere 6.2%. An total, gouvernman ti anmas zis par lao 201 milyon roupi from sa bann bonds. An sa ki konsern COVID-19 cases, nou'n antann ki lakantite ka COVID pozitiv i reste stab e Minister Lasante i kontinyen ek son zefor pour ankouraz plis dimoun pour pran vaksen. Aprezan, mon pou pas lo nou bann mesaz prensipal. Dabor, Sesel, konman en pei ki depan bokou lo lezot pei, i bezwen kontinyen swiv de pros bann devlopman enternasyonal. E sa i fer ki nou kapab pran kont sa bann devlopman dan nou bann desizyon ki, ler nou fer a tou nivo. Lekonomi Sesel i reste frazil e nivo lensertitid lo nivo enternasyonal i reste o. So, i enportan pour nou pran kont sa konman en pei parey Sesel ki depan bokou lo kwa ki pe pase lo nivo enternasyonal. Lo en nivo endividi, Seselwa i bezwen reste enformen lo kwa ki pe pase e met li pare pour aziste kot i neseser anmezir sitiasyon ekonomik i sanze otour li. Finalman, i tre enportan ki bann polisi ki ganny diskite i pran kont sitiasyon ekonomik ki nou ladan e ki tou polisi ganny fer byen, ki ganny fer i byen kordinen, e sa i kapab fer ki, i a fer ki ler i pe enplimante, i a vin pli efektiv. Sa ti lafen mon prezantasyon. Mersi pour swiv. Aprezan, mon pare pour zot kestyon. Bonzour, Msye Comettant. Ou'n mansyonnen pour dir i annan serten mesaz pour fer pase. E osi dan lepase, nou'n vwar letan gouvernman in anons plizyer mezir, parey 13enm mwan lapey, logmantasyon saler ki pou pran lefe an Avril. Zot, nou'n ganny dir pour dir Labank Santral in ganny konsilte. Apre zot toultan eksprim zot konsern anver lenflasyon, petet avek bann desizyon ki'n ganny anonse dan bidze, ki zot pozisyon? OK, bidze 2023, parey ou'n dir ou menm, i reflekte bann diskisyon osi, ki reflekte partly bann diskisyon ki Labank Santral in partisip ladan, e parey ou'n dir, pour dir normalman, ler gouvernman i fer son bidze, i annan bann diskisyon ki ganny fer ek Labank Santral akoz ler Labank Santral i pe enplimant son polisi moniter, gouvernman i pe enplimant son polisi fiskal, sa de polisi i bezwen kordinen pour li kapab marse. Otherwise, enn pe al nor, enn pe al sid, i pa bon pour pei. So, pour reponn ou kestyon, wi, ti annan konsiltasyon ler bidze ti pe ganny diskite. Lo kote, ou demann mwan si lenflasyon, reponn mon kestyon lenflasyon. Tanzantan, letan i annan bann lanons, sirtou lo kote logmantasyon avek bann lezot benefis ki konsern larzan ki bann dimoun i gannyen, Labank Santral i toultan eksprim son konsern an relasyon avek lenflasyon. Petet, vi ki zot in ganny en koze, ki zot pozisyon? OK, nou ler nou ti okouran pour dir gouvernman i annan lentansyon donn sa logmantasyon saler, nou'n pran kont sa dan nou bann kalkilasyon pour nou gete si ki mannyer sa i pou afekte nou pozisyon. Akoz parey ou konnen, bi obzektif, bi prensipal Labank Santral se pour fer sir i annan stabilite dan pri. E nou'n fer nou analiz, a se moman nou pa krwar sa logmantasyon 10% i, a se moman, i annan en lefe negatif lo nou lobzektif. So nou krwar i reste kordinen avek nou bann polisi ki nou'n met an plas. So nou pa konsernen lo kote nivo lenflasyon a sa pwen. Me selman parey nou tou nou konnen keksoz i dinamiz, me selman baze lo lenformasyon ki nou annan an se moman, nou war i reste konsistan avek polisi moniter. Pour bann dernyen mwan ki ou'n vini, mon'n war tou, preske tou le mwan, war ki demann pour deviz etranzer i kontinyelman ogmante, ki sa ki antre dan pei. E parey ou'n montre, ou'n montre pour dir sekter retail, wholesale ek retail, i sa sekter ki pe pran plis larzan. E nou'n vwar ki Lapos pe dir ki zot overwhelm avek bann parcel ki dimoun pe fer vini. Ki lenpak ki shopping online petet i annan lo sa, fer annan sa logmantasyon dan demann deviz etranzer? OK, nou napa lenformasyon spesifik a sa pwen pour nou konnen egzakteman ki kantite kontribisyon sa shopping online i kontribye. Me selman, an teori, se si any demann pour forex, par egzanp, shopping online, i vedir ler ou pe shop online, ou pe demann forex. So, i ganny konsidere konman parey nenport demann pour forex. E lenportans dan ka, nou bezwen pran kont pour dir nou annan en to lesanz ki fleksib. Sa vedir tou kou sa, lakantite demann ek lakantite ki pe antre, i bezwen balanse. E si demann i mont plis ki reset ki ganny antre, then nou pou war nou dan en sitiasyon kot roupi pou vin pli fay, e ler roupi pli fay, nou konnen ki arive ler roupi depresye. So, pour sa pwen, si nou get statistics la, nou, dapre nou prozeksyon, nou ekspekte pour dir kapab annan en demann ki pou ogmante, i pa zis akoz shopping online, enn bann rezon prensipal se akoz aktivite ekonomik pe repran, e dan konteks Sesel, ler aktivite ekonomik i repran, nou konnen nou bezwen, nou depan bokou lenportasyon, e kwa ki nou servi pour enporte, se nou bezwen servi deviz etranzer. So, anmezir lekonomi i rekipere, demann pour deviz pou kontinyen ogmante. Ki enportan se reset osi, pei anmezir demann pour deviz i ogmante, reset osi bezwen kontinyen antre pour fer ki, an zeneral, nou vwar nou to lesanz i reste stab, sa vedir roupi, valer roupi i reste stab. E sa ki pour nou i pli enportan. Pour le moman nou vwar i ase balanse. So, kanmenm, nou ekspekte logmantasyon pour demann, nou ekspekte osi pour dir reset i kapab sort of aziste pour fer ki sitiasyon i kontinyen reste stab. Bonjour, Monsieur Comettant. You can reply in Creole, eh? When you give figures with regard to Forex at the beginning, maybe I missed it, but does that entail the full scope of all of the financial services? And when I say all of the financial services, I mean from IBC to insurance to securities dealers. Konmsi sa bann figures that we saw, again, I might have missed it, does that fully entail all of that scope as well? OK, sa figures ki nou'n montre lo kote demann, ek si nou pran demann, i tou bann forex ki dimoun in servi roupi pour al aste. Savedir, ler ou'n al kot en biro desanz, ou'n al kot en labank, ou'n pran roupi, ou'n dir, donn mwan en pe, mon le aste en pe dolar, en pe euro, lo kote demann i reprezant sa. Tandis ki lo kote reset, ouswa bann ki'n ganny esanze, sa i reprezant bann forex ki'n antre dan pei e ki'n ganny esanze pour roupi. E tou sa bann ki'n converted, ki'n ganny raporte. E prensipalman, parey mon'n dir, bann biro desanz avek bann labank ki'n raport sa bann lenformasyon. Near the end, there's something you, with regard to the key messages, you talked about, I'm gonna paraphrase, for individuals and the collective to be ready to adjust in terms of behavior and habits. Just hearing this, it kind of reminds one of maybe 2 years ago when we were faced with the economic crisis with COVID. Again, having said that, and then what you were saying with regard to the recession that is expected in Europe, can Seychelles within the future expect another, obviously not COVID, but another tough time economically, despite, you know, there are positive things that you're talking about, be it through tourism, be it through all other things. But can we expect something negative, economically speaking, on the society? Sa, anyway, pour nou, parey ou konnen, Sesel li, i en pti Sesel, son lekonomi i depan lo keksoz ki pe arive aleksteryer. Nou konnen, par egzanp, sekter tourizm i en sekter prensipal. Me sekter tourizm li menm li, i depan lo ki mannyer bann lezot pei ki vin Sesel. Par egzanp, si mwan, mon Franse, mon sitiasyon ekonomik i difisil, mon pe perdi louvraz, mon napa larzan, mon pa pou al holiday Sesel, mon reste dan mon pei. Be nou, Sesel, nou bezwen pran kont sa pour dir, si i annan bann devlopman ki pe arive deor, sa i enpakte nou osi domestikman. Si mon re-go back lo pwen orizinal, lo kote behavior, akoz Sesel i kontinyen reste en lekonomi ki frazil, irrespective dan tou lanvironnman, akoz nou napa kontrol total lo kwa ki pase eksteryer. Sa i vedir ki tou endividi, even i bezwen biznes, i bezwen gouvernman, i bezwen Labank Santral osi, i bezwen touzour an gard pour li pran kont sa bann devlopman ki pe pase, e pour li fer sir pour dir nenport desizyon, polisi, diskisyon, nenport mezir ki pe al met an plas, i bezwen pran kont sa bann devlopman enternasyonal. E lo en pwennvi osi, endividi osi, nou bezwen pran kont. I pou difisil pour dir si pe al annan en devlopman enternasyonal ki pe al afekte Sesel parey leka dan letan COVID. Me selman nou bezwen pran kont pour dir i pa enposib osi. I kapab arive, me si i arive, ki ou fer, ki mannyer reakte. Mon krwar lenportans se pa si i arive, me eski ou pare si i arive. So nou bezwen fer sir nou pare si i arive pour nou kapab survive sa move tan. My last question, it actually rolls off what you just said. 'Cause again, we always talk about Seychelles being extremely dependent on the external world. I don't know if this, sorry, I don't know if this is actually a question that should go towards CBS, maybe with regard to policies and stuff, but so CBS and I guess maybe the ministry, like, is there something in the pipeline over the next, I don't know, 10 years or so, ki pou kind of try and shift Seychelles away from the dependency? Because again, I have to go back to when we were through COVID, there was a lot of talk about moving away from tourism. And now, 2 years down the line, we see again that it's tourism really that's helping. There's the financial sector as well. We don't really talk about that, but, like, is there actually an effort on, not you, but CBS or the ministry, government side, to actually really concretely move Seychelles away from dependency? Lenformasyon ki mwan, well, mwan, CBS nou konnen pour dir sa zafer diversifikasyon ekonomik i en keksoz ki'n ganny diskite, ki'n ganny konsidere, me ki deza lo, mon mazinen, lo azanda gouvernman, me selman nou bezwen pran kont pour dir sekter tourizm in pran en ta letan pour etabli son lekor kot i ete, i annan en ta lenvestisman ki'n ganny ariv ladan. Mon kapab dir nou annan en pe leksperyans dan sekter tourizm. Mon pa war li en keksoz ki lizour lannmen nou pou vwar pour dir en lot sekter pou take over tourism. Mon krwar tourism pou reste en sekter pli enportan pour en pe letan, me selman i pa vedir ki nou pa sipoze pe regete ki mannyer nou kapab diversifye lekonomi an petet bann lezot sekter ki kapab fer li vin enportan. Me selman, mon krwar dan short term, even i kapab en pe dan medium term, mon krwar sekter tourizm pou reste enportan dan lekonomi Sesel. Akoz apre osi, i annan bann defi ki vin avek, e menm dan sekter tourizm, deza la pour le moman, i annan bann difikilte pour ganny dimoun pour anploye. Me prezan pour al dan en lot sekter finansye, par egzanp, mon pa war nou annan sa expertise, nou pou bezwen expatriate coming pour ed nou. So, i en challenge ki en bon balancing act ki bezwen fer. So, pour reponn ou kestyon short, mon krwar sekter tourizm dan kourt term, i pou reste sekter pli enportan pour lekonomi Sesel. Msye Comettant, taler letan nou'n koz lo logmantasyon dan demann pour deviz etranzer, kot ou'n fer referans avek 10 poursan pour lannen 2022. Petet letan nou analiz en pti pe demann, ki bann fakter ki vin avek? Eski komodite i ser, oubyen dimoun pe aste an gro kantite? Konmsi ki bann fakter ki pe fer ki toultan i annan sa logmantasyon pour deviz etranzer? Ou pe dir sa ki nou war resaman la, ouswa zeneralman? Resaman, OK, si nou dir resaman, parey mon'n mansyonnen, normalman, dan bann, ler nou pe al dan bann finisyon lannen la, nou tant pour war sa demann i monte. Parey mon'n dir taler, akoz dimoun i enport en pe plis pour prepar zot pour bann sitiasyon festive season ki arive letan Nwel lannen, dimoun, lenportasyon i tant pour monte. Me selman parey mon'n mansyonnen osi taler, en keksoz ki pe enpakte demann sa lannen, se pri marsandiz deor. Pri marsandiz depi COVID in monte, i pa ankor retournen nivo ki ti ete avan COVID. So sa i en lenpak ki pe afekte pri, osi afekte demann. Apre osi, sitiasyon ekonomik Sesel, avan, aktivite ti mwens. Dan konteks Sesel, ler ou annan plis aktivite, ou bezwen enporte. So sa i osi ede pour fer ki nivo lenportasyon i ogmante. Ou'n osi fer referans avek lekonomi lemonn, pa zis isi Sesel, dan lemonn antye ki pe ralanti. Petet ki reperkisyon sa pou annan lo nou? Si nou pran, par egzanp, sekter tourizm, si nou pe dir Lerop i ralanti, dimoun i dan resesyon, parey mon'n donn legzanp taler, sa Franse, li ki Lerop, i pou deside pour li pa travel, pour vin en holiday Sesel, akoz ki son sitiasyon ekonomik in vin pli difisil. Be sirtou Franse pe fer sa. Then, i pa bon pour nou lendistri touris ki pour le moman i osi pe rekipere. So, i kapab annan en lenpak direk lo sitiasyon aktivite touris Sesel. E parey nou konnen, sekter touris i en sekter ase enportan dan diferan fason, dan kote lanplwa, deviz, menm taks pour gouvernman. So, ou kapab konpran, ou kapab ganny konpran ki arive si resesyon de Lerop i agrave e i fer ki i afekte nou sekter touris domestikman. Resesyon i enn bann keksoz ki nou'n koz bokou lo la, parey nou konnen letan keksoz i ariv dan en pei, tonm parey en domino effect, kot i annan lenpak lo lezot pei osi. Parey Sesel, nou eksport bokou nou ton Lerop. Petet letan nou pou annan resesyon, ki difikilte sa reprezante pour nou? I annan pour fer avek demann. Anyway, i depan, mon rapel lontan avan, lontan dan economics, i dir ou ler resesyon ou tant pour aste bann prodwi ki pli bon marse. E bwat ton en legzanp, mon krwar i en prodwi ki pa pou neseserman tro mal fer dan resesyon. Normalman, resesyon, ou pou tant, anvezir sitiasyon difisil, ekonomik i vin difisil, ki ou pou tant pour fer, ou as en endividi, ou pou tant pour koup lo bann keksoz luxury, for example, ou pou kit bann keksoz basic pour ou kapab konsonmen, par egzanp, manze. Manze, mon krwar, i dernyen keksoz ki ou pou al koupe akoz i pa fasil pour ou koup ou depans lo manze, ou pou koup lo bann keksoz ki ou mwens servi. Nou mazinen lo kote, for example, akoz Sesel dan konteks lenportasyon, nou prensipalman nou eksport bwat, ton dan bwat. Apre nou eksport bann, sirtou pwason, bann, mon mazinen i pa pou ganny enpakte direkteman, vitman. Mon krwar plito i pou nou lo eksportasyon tourism ki pou afekte nou plis. Me selman si i kontinyen, i pa vedir ki nou leksportasyon pou kontinyen fer byen, mon mazinen i pou eventually pou ganny afekte as well. So en resesyon, eskize, dan lemonn i pa en bon nouvel pour Sesel, sirtou Lerop. Anliny avek zot bann prediksyon, eski i annan serten keksoz ki zot pe mazin fer la, si vre nou al dan en resesyon, pour kapab minimiz en pti pe lenpak? Selman sa resesyon, si nou met dan konteks, sa resesyon ki mon'n nonmen la, i bann ekonomis pe prevwar pour Lerop. Lo kote Sesel, pour le moman, nou, even si ou get nou prozeksyon pour 2023, nou pa war en resesyon nou pour le moman. Selman, keksoz i dinamik. Dernyen assessment ki nou ti fer, ler nou fer nou prozeksyon 2023, nou ekspekte lekonomi Sesel i kontinyen agrandi. I pou agrandi pli ba ki in agrandi pour 2022, me selman nou ekspekte i agrandi. Me selman, having said that, mon bezwen met kler pour dir sitiasyon i dinamik e bann keksoz i kapab sanze. Me selman pour le moman, baze lo dernyen assessment ki nou pe fer, nou pa pe ekspekte Sesel pe al dan resesyon 2023. Nou ekspekte Sesel pou kontinyen agrandi 2023. Ebyen, se la osi kot nou ariv a lafen nou konferans lapres. Mersi pour swiv.